Manipur laingang na thuba matamda mityang changbiraga private hospital singda Pmjay amadi Cmht gi pithokna leidiba sanfam pithokpiyo haina All Manipur Dialysis Patient Association gi maikai appeal taurakli. Imphal gi Major Khulda leiba Manipur Press Club da pangthokpa paugi mifamda Association asigi member Chongtham Lakshmina November 6 gi private hospital singda laingak na Pmjay amadi Cmht gi sanfam pithoktabagi kidney patient singna dialysis tauba matamda sel lauragani haina laukthokpa laikre. Wafam asi tasengna chatharaglabadi kidney patient lising kun henba amadi yumgi miyoi shingda yamna chawna khudongchadaba oihalagani. Kidney patient amana chayol amada dialysis ahumdagi mari fawba darkargi matung inna patient amana tha amada dialysis tawba matamda lupa lising yankhaidagi humfu fawba changnaribani. Dialysis tawba matamda cell lauraglabadi patient kaya amadi sanfam puthokpak ngamdaduna thawai fawba manglagani haina nungnangba fongdoraki. Mahagna makha taraduna Manipur laingak na hiram asigi matang na medyang changbiduna private hospital ga yasinaba ama November 6 fawbagi mamangda purakna bahot na biyo. Kidney patient singi khanbiraga private hospital singna su matam khara yengthok yengsin tawbiyo haina appeal tawrakli. Dialysis haiba treatment jidi leptana adum continuous tawgadaba treatment oibani paisa se duki matik changi aduna Cmht amadi Pmjay gi benefit se yaudana di dialysis continue taw haiba se sungoi oithoi aduna athu matamda yasannabi ro mathangi November gi date 6 bawgi mamangda sigi November gi date 6 se hindokra gadi anaba mayam se lambi amata leiteba anaba jingje siro noi thokpa tawjo haibane ba private hospital singna ju tawbiba matam khara sangdokpi bani khangde sarkar ga yasanadri bawdi tawbibani khangde natragadi akoi mayam gi akoi gi lambi amta leiteba akoi gi awaba se kanana khangbi doino haibisu khoi khangdre aduna akoina government gi side ta taksan jari se paisa hanagi Pmjay amadi Cmht gi tolaga leiribe senfam jingje athu matamda date 6 bawgi mamang sida kitang haibidi handok hanjin yengbiraga ju yasanaba ama pubiro